Cara membuat sambal goreng oncom dari kelompok 6. Bahan-bahan yang diperlukan adalah 3 siung bawang putih dihaluskan, 50 gram melisa, 1 batang daun bawang iris, 3 siung bawang merah dihaluskan, 1 ikat kemangi disiangi, minyak secukupnya, gula dan garam secukupnya, 22 cabai merah keriting, 1 potong oncom potong kecil, penyedap sedikit air. Lalu jika